Ҳаамҭазтәи амедицинаҿы еиҳа лассы-лассы хархәа рарҭоит адонортә материал. Адонорцәа ршьеи уи акомпонентқәеи цхыраагӡа дууп аклиникатә ҭагылазаашьа хьанҭақәа раан. Аҟәа иҟоу ашьабанк хада еиԥҟьарада аус ауеит. Акоронавирустә ҿкы цәырҵижьҭеи адонорцәа рхыԥхьаӡара ишагхазгьы, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, ашьа зҭаху апациентцәа араҟа рымаҵ шыруц ируеит. Ҳастатистика иагхеит, усҟан иаҳзаауазгьы 110 инареиҳаны ауааԥсыра ашьаҭара азыҳәаны, иахьа иагхеит 120, 110-ҩ аауеит, иарҭоит. Ирҵаауа ашьа запас ҳамоуп, абри иаҳго цельная кровь ҳәа захьӡу. Мызкы аҩныҵҟа иамоуп иара аҿҳәара, абри мызкы анынҵәалак ашьҭахь ҳара иаҳшоит, аплазма захьӡу алаҳхуеит, убри ҳарҵаауеит, хԥаҟа, хәышықәсаҟа иҵәахны иҳамоуп, ауаа ираҳҭалар ауеит. Ашьа аплазма ишахәҭоу еиԥш еихшаны иҵәахуп, уи иаргәаҟуа ачымазцәа ианаамҭоу рыҭаразы. Ара аполкақәа зегьы шаны иҟоуп, иара агруппа ишаҵанакуа ала иахьахәҭоу иҭаҳҵоит, имҩашьарц азыҳәаны. Ара актәи, аҩбатәи отсек аҿы егьи агруппақәа. Ахԥатәи, аԥшьбатәи. Адонорра ари аӡәы ицхрааразы хатә гәаԥхарала ашьа аҭароуп, аха адонор ашьа иҭар ауеит шықәсык ахь ԥшьынтә иреиҳамкәа. Ус иаауа адонорцәа зхала иазҭо урҭ акгьы ршәаӡом, иҳамоуп акартотека, ауаҭынхацәа изшәақәоу, редкие группа кровиқәа захьӡу. Убырҭ рзыҳәан аҭынхацәа дара ианырзаамҭа, дара ианырзымыԥшаа адонор иазҭо, ҳара ҳкартотека ахь, убри аҟынӡа инеиуеит, аԥара ршәоит, ҳара уи аԥара адонор изҿыҭны, ҳаизасны, ишьа анаиҭалак, вознаграждение захьӡу иаҳҭоит. Акоронавирустә ҿказы ашьа адкылара ҳалацәажәозар, ааскьа уи азы аусурақәа хацыркын. Убас ковид-19 злаҽны ахәышәтәырҭаҿы иҟоу зҭагылазаашьа уадаҩу рзы араҟа ашьа ргоит. Зыӡбахә ҳамоу аҿкы зхызгахьоу антитела ҳәа изышьҭоу зцәа иалоу ауаа рҟынтәи. Амза 1 инаркны ҳалагеит Гәдоуҭатәи центр ахь аплазма рыҭара, ауаа изыхьны ковид ибзиахахьоу, антитела захьӡу змақәоу убырҭ аауеит, иарҭоит, убри ҳара иҳарҵаауеит, ианырҭаху иааны иргоит. Ашьабанк хада аусзуҩцәа иазгәарҭеит акоронавирустә ҿкы злаҽны иҟоу ахәышәтәырҭақәа рҿы ишьҭоу апациентцәа рзы ашьа рҭаххозар, уи агареи аплазма зырхиареи шрылшо, аха иазгәарҭеит адонортә плазмаферез азы амыругақәа шрымам, насгьы амедицинатә персонал рзымхарагьы шыҟоу. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.